Саякбай Каралаев. Кыргыз элатчысы Саякбай Каралаев 1894-жылы Өсүккөл обласына караштуу Ак-Өлөң айылында туулган. Манас эпосунун трилогиялык вариантын толугу менен айтып, мындан сырткары эпостун уландысы Кененин, Алымсарык, Кунансарык өңдүү урпактарын айткан 20-кылымдын Гомери аталган гениалдуу манасчы. Кыргыз Улуттук Илимдер Академиясынын алтын фондусунда толук варианттары сакталган. Айтуучулук өнөрүнүн көркөмдүк жана маани маңызы жагынан Саякбайдын алдына эч ким чыга алган эмес. Чоң залкар манасчы Чойке Өмүр уулу Саякбайдын устаты болгон. Жыйынакка Саякбайдын манас эпосунан Каникейдин жомогу бөлүгү кирди. Ата кеңдин сырдашы, асылба кайгылдашы, агарлан сагабынан, кайрама кай улуяга кайер көкжал, күзү көргөн алыстан, күзүйүңа киргенде, жеке чыгат жарыштан, жеткилеңди данышман, ак сакалын жайкаган, ардүмек сөздү байкаган, көрөгөч бакай шер ошол, балам жолдош кылсаң сен ошол, астыга салса сымакы, азапка түссөң кыракы, өчкөнүңдү тамызган, өлгөн жанды тергизген, бабалыгын билгизген, өмөкү элдеп жош болгон, атам мына шер менен адаңдын көрү деген 12 гана кожакта доз болгон. Bilmegенди билгизет билимди бакай, карыя туйбаганды туйгузат туйгун бакай, өлү ялылыя. Ушул өзүң барбасаң, бир көзүңдү салбасаң, бакай жайын турасаң дүйөдөн кетергес. Ушул ыл бакагана барса келбессиң жайга, ушул ыл ардыктындан өтөр кезиң. Geçen tanlanmaz kalmam, kolundan karmak dev aytkan, kokuyamam dev aytkan, konuş boylu kolun boy gül, manazdım bardığınday bol boy gül, bazaraga gözün salbay gül, karılıktın belgisi, giyilgan topku barbay gül, usun bozul bittük, tacal var, kokustan bir dev aytsa, manazdım bardığınday bakıragan, Kusakal vakay devaysa, gürgülüktü görürsün, gökjallanma bölüsün, kanındın özün tögüsün, büyük canıp çok bolup, uşalanıp çok bolup, tüylülükten tüylüp, bu dünyada yabake, munoşun tüvelüsün, toyulgan topku varvay gül, dev oşondun ataken, gerez aytkan bakağa, oşonu menen bu vakay, dotalar vaksıylap kayraner, Tövaytarla zor vakay, joldoş kılsan bakaydı, joloçu bulsan oşonu, jol doğruska jol baştap, oşo kezde varganda, tört külüngdün büyü var, tümmeyen kül tallaz boyunda, jılgındanın ayında, gen tallazdın boyunda, çoğatan çoç koğandın üyü var, adam gen talazsa jiremez, gebindin aytpan aramga, çoğatan çoç koğan sana nenyen, Çoğatan çoçkoğanға кезіксең, өлгенде көрген чумағым, житше көрбе садыған, күчекке салған бозу бар, күйдірген ұлсу қошу бар, чапчаққа салған бозу бар, çoğatan çoçkoğандың үйінде, чачамадару қошу бар, бір кишinin жолу бар, қылышшаны 45-тей, атаңдың көрүдін үйе, қамдалған қолу бар, менен екен қарап еттің шору бар, білігін айтым нетейін, мен етің алайын, барын айтып кетейін, азарың салсаң жана шол, çoğun eкен болучу, өзүң көргөн багдөлөт, адал дейил аккыям, аябаган жан ошол,
атаңдың көрүдүн ей улум көзүңдү сал сен ошол айтып турган мен ошол чоң атаң чочкогандын жолу бар атаңдын көрүдүн менен экен бейбактын аякпай турган шору бар чоң атаң чочкогандын айчайын чочко дебе не дейин чоң ачыкты күбүмө чогуу жетти түбүмө калың каздың орунду качайтты кайнатып ийип шорунду эчен кылды сонунду атаңдын көрүдү айыл талпак акбастан ашкы жол бош териси отурбагын садаган түбүнө 40 кез казган ору бар айтпай койсоң энекең кара беттин шору бар күнөйүндө алай бар көңүлүндө далай бар ич өртөнүп боору жок энекеңдин оозунда атам өлгөндө көргөн чынагым эмне бар нелер жок эми кызыл кайтайын кечиңабы көгөбө шекарам чыйбыт кочкор түртарам адыбай көлбөй алтарам 40тын башы 40ын чал 40ында көпкен жинди чал атаңдын көрүдүн ей качан ар качандан бир качан атаң балназ көкжалган бузук кебин ойлогон бутайын бузу билседан бугдан атаң кагылган аны буз декен деп койбогон 40 баштык карысы атаңдын көрүдүн ей 40 чоронун барысы атаң көк куржунда бедел жок жаралган элдин ичинде немине бар нелер жок түндө эшикке чыкпаган коркок чороо болучу адам айбалтанын жазылган торпок чороо болучу атаңдын көрүдүн ей кече күнү сурасаң эл байласын издеген чатыр чороо болучу кажыбай айза сунучу жоо көрүнсө көрүнө туу түбүнө туучу кара мылтык картесе качпай турган береки эрен чороо дагы бар чогул мылтык чортесе чогуу чобай кол салган берен чороо дагы бар атаңдын көрүдүн 40 чороонун кымбаты улук чороо дагы бар 40 чороонун ичинде атаңдын көрүдүн ей тилин берген эрдим менен катындын өкөбөлүнү өстүрүп жиберген жинди чороо дагы бар 40тын башы 40ын чам кыштын кыран чилдеден атаңдын көрүдүн кыйрынан гана тыйган урган чалуу кече жылгындын оюнда эң тымаздын боюнда калың кыргыз ой тартып конуп аткан кезинде күндүзү жырган түн ожун болуп аткан кезинде коштон кийүүрү суу чарып үркүр кап турган кезикте эликсе элик атып эликпесе кайган жұрт эликкин ойноп жатканда кече 40тын эли башы 40 чалуу калың каздын орунду кайнатып ийди шорунду кашыктап төп турганымды кашайтып ийди жанымды бузуктугун билгиздин тең түтүнү жок күздү уа чыкты күмөң ушун төбеле жетти түбүмөң элдеги тартарда кудай бетин көргөзбө эркин көчүп жатканда көзүм көрдү деп ат үстүнөн чубадан арак куюп берди деп айдап койгон талазга эгин эмес тубайбы чубак менен канкей тегин эмес тубайбы адырман чалып кеңешка бойнош болгон турбайбы кадимкидей маназдын көзүм буйоп бүдөкө ойнош болгон турбайбы ишкен элдин белгиси оңгой калган тубайбы адамдыктын шаарында болбой калган тубайбы Акбалтайдын чыбагы ачакы куусун аркысы сарт чунагы атаңдын көрүдүн ие арам экен будагы дөшө туура өргөн көкжалдын тузуна тийген оңобу туура дүмбү сурма болобу төрөсүнгөн көкжалдын төшөгүн баскан оңобу төбөңдөн тийген чочко атаңдын көрүдүн ие төбөдөн тийсе кобобу дебо чоңдо береке 40тын башы 40ын чам кыйланы жыйып шабандап кымбатын атакең ерманазга жамандап кубай бетин көргөзбө ошондо малназ көкжалгын үртү күзү жайнады чылгы итти өрт жалын ошол кезде маназдын кан үспеси кармады майлаган бугдай күздөнүп бүлгүн туман көздөнүп ошол кезде береке кеп сүйлөбөй тил айтпай кечиркени
деп қабуға, мұны соңды беренің бек қамынды іш қылды, мен шордуны чабуға, қиырыла қырғын салуға, ошо кезде береке, қызық жаңжал қылуға, қиялы жетік көк жалым, қызыр қанып тұруғана, құлай бетін көргізбе, жана қайраттың башы қырғын чап, шыққыншы чалдым біреу шол, чым бұзықтың көзі шол, ошо кезде жанақы, отымап көгібе шалтарам, бір-екі менден жақып қан, ұшыл алты чоғылып, кебі бірге ерен шол, еттегенде маназды, жоғыт қону жүрүчү, мына жол болушқан жері шол, мен етің алайын, бұзыла тыйғын қалыпым, ұлым бұғып тұрғын чыны шол, менен ектен бейталай, қармағаны чоқ болып, менен ектен қурағыр, жіштегені оқ болып, ағынан күйіп мен ектен тұталанып жоқ болып, өлейінде өлелмай, өзінің өзін қиялмай, от жалынға чаңынап, ошо кезде тұрғанда, атаңдың көрі дүние, Ақбалтайдың чуағы, аламды бұйылған, асанның бірі бұдағы, жай жарағын жайланап, төмен жаққа келгенде, ойғыт табырын чақырып, чоқ нұрды байланап, бұл еміне деген, батырманнан шерменен, көкжал дос болдық, көрінесі ұстадық, құшақташып дос болдық, қалайманды баштадық, қайран жанды бір жерге, қылға байлап таштадық, жолға кірсе көруге, жолы болсын өлманас, өкөз бір күн өлуге, ақыретік доз елек, антқа сүйсем оғын бұ, оң бой қалған екен деп, мұғана көді бұ көкжал, бұл бой қалған екен деп, есі көзді бұрамын, айылдашып көкжалға, қайметімменен тұрамын, өзім жүріп береке, келіме кетіп, елім тап, мен де бұл өлбе соқат қынамын, деп ошыңды жаныңқы, Ақбалтайдың чуағын, атасын Ақбалтай көзді дүр қойып, алтымыштай қол алып, оғыт бөгін тоналып, жай жұрағын жайланап, төмен күл жерді байланап, ген алайды жердеген, гел берсіген ердеген, ошо кезде шордыбөлі жайлаған, өтөш шоғылача, маңдайында тұбарча, бар үгілі көйғашқа, арғымағым байлаған, Ақбалтайдың чуағы, тарынған бойдың бұдағы, далай жолғы түскенде, айланайын жетімім, еми жетім оғуал, жанағызық мұным бар, айтым жетім оғуал, именетін алайын, атаңғаннан шереле, азғана қайата кең, ана көді нереле, өлімден қайра тартпаған, жазалдан қайра қайтпаған, себіл тоңдыл 84, серіп алғаны қызы білет, атаңды құдай оңдығын, таң ошоңдой бар әлі, қолы тоғырға бұлған, қачырғандан атаңдың, қапталында чамынған, чолы көкжол арсылан, жан-жанында қамынған, бет алдында сұр жол борс, мен де мыңдай жан болбос, берен атын қабылдан, таң ошоңды бар баяп, құлай бетін көргізбе, арам санат чуақтан, ай күлтірім дардаяп, жақмықпай сөзіме, түк қарабай көзіме, жазайыл салдым мойныма, жатпай қоппай қойныма, алтай сан бар болғымын, адырға шыға қоңғымын, кеңеш айтқан бірі жоқ, ошо кезде құрған жан, өлер-өлбес жан менен, таң ошондой болғымын, шубақ кетіп қалғанда, қырық шараның барысы, қымбат албан қарысы, өзің көрген ербақай, арғынғандың ажылай, амалдының бары бар, ақ-жол тойдың адығандың ақ-жол той, рамандың ұрчылу, төлемендің төлгөчү, төрт күлеңдің еркесі, бабедіңдің бай чұру, бары чұру бары бар, ырмы-дырмы болушып, адам расынан аз көкжалға, сыздаш болсы қоқыстан, айырдашқан соқ қоқыстан, аял менен тамыр деп, аямызды кетіріп, ошын төбелсе бұрамыз, бұғара жол тойған қорғы, қайбет менен бүлөкі, қантып қызмат қыларыз, деп ошыңды береки, қырық сұрының барысы, қырғылмашлық қарысы, бірінің тілін бір албай, біріні бірі көр алмай, алағанғандай чұрық құрап, аябай азап салғанда, ырбы-дырбы да болып, өзің көрігі мамаздың, қолды-қолы қодылсың,
Ağından girgizgen kanı keydi örttüdü. Kapra yaman buluştup çuvaktı yektedi. Engeli yaman buluştup kan köprü göldayra. Mune kılgana özün özü yamandap. Gökcan min tüttürgana devoşondu yanankı. Kırk sorunun banısı ırvıdırvı boluşup. Tavoşon tutturganda kırktın başı kırgınçan. O şu gezde verir ki kızgın eken orundu. Kılgın eken sonunda baylagan eken bağımda. Sındırgan eken şağımdı. Mınoşondu kırgınçan. Geçe günü su olsan çok tağırlığı yaylagan. Çangarına tımbaylagan kalday bulu yerenge. Kan konurvay berenge. Gebez belge geçip geçildin kanı konurvay. Gelversige derenge. Doldur beldeniz kara. Kuvvay betin kırgızlı. Karaca kalbur onçu. Karaysa şıpşaydar. Yüreğinin barına. Bütmedin şarına. Altı gülü gatminin. Alakanday gatminin. Manaz boyduk çıngalıp. Kayandan kayrıldı. Akıl sağ oturgan kanısından ayrıldı. Kuvvay betin kırgızlı. Ataka salıp at buldu. Akıl talıp beçü kanatından acırap. Kırk sorulun cat oldu. Gelse oğru gelsin dep. Elödü tarsarda atkara tül mezgilde. Atandım gülüye bozulu tuvalap. Boy boyluğun çoğalıp. Aldığa yerden yol alap. Altsan kara kolalap. Kızıltalık kırgızdın. Tübüsüne bassın dep. Tökülüğün çatsın dep. Kıyına kırgın salsın dep. Kızların talav alsın dep. Baylatmanaz dövsün. Gökün göğsü kırgızdım. Gene tamıştap neysin? Çekenecinin kalksın dep. Bir sevin tapsın dep. Bir ayda valtayga. Bir ayda kankayga. Yörtös göndevi kılsın dep. Yeş bollu dur degende. Güçögencinin tıysın dep. Kuvay ve tüngün gözü kan tüsüyle girsin dep. Kayaşa verse buzurtun. Kapıyukasın tilsin dep. Tövbesine bassın dep. Atandın görüye. O şu gezde kırgın çal. Katlargen eken kalçaga. Mınoşun doğurvay, gök güveni canınıp, gök dolburlu çamınıp, gök alavulu sarınıp, kolun kıra kolaydap, koldun barın balaydap, mınoşun dosturulsun, olvan türlü kolaydap, ayzanın başı karışkan, adamın başı çavuşkan, akıl yetkiz mılaydap, aslan uçup toprak, asker kaynak tosurap, kuvay ve tingürgüzbe, doğdu kedi dağı var, hoş olurduğun içinde, kişi bil ve sözü var, başında dalgız gözü var, yalnız gözlüm madıgan, tuğarmağın al bulup, çoğulama degeni, o şu gözde surasan, жүрген kol koğan bulup, gelgen eken geri jarap, gele turgan gezinde, gele tebildim men şordu, o şu gözde janakı, altay salmar bolgon göz, mana çamaşayın rudu dardandap, Kağlanıp barbandap, ölümmenen oyu yok, özün görgön gökcanın, ürep küpkök doldarzandap, atandın gözünüye, bu жүрgenim bayda dep, bana baleket düşman kayda dep, özün görgön akla, ık semil tüvalığa, andan giyin minüge, adamın joloskan jol bolso, jolu katkan do bolso, kacıbay bastan giyuge, arrakan dayagalanjıp, ep tepağı balığa, o şu gezden akla, ağıtkan eken jaylağı, o şu gezde men şordu, menen eken beytalay, hiç adamga görgözbey, o şu jesir kalganda, hiç kişiye bilgizbey, akla karama balgamın, gün günüme gem berip, günde terin algamın, arpadan da sacem berip, ayda terin algamın, özün görgön kulattı, astına kum töküp, o şu gezde kurgancan, köbet görmey bayladım, bunu eltine getirdim, o şu salvarı жүрgende, ata kendin nağılı pok, içinci vek işledim, kızıl göynü gayçeben, kılpıldagan solular, kızdırır tatsızlıken, artavoktan soluğun, ay kölümdün gazına, aranlıra kuruğun, akkilpeni kokladum, ağıl poktu yasadım, gündüzümde tınçalvay, tünü içinden uykalvay, takoşondu çırkırap, araran ürkese, tünemini bulup tüp, koksan düşman kol salsa, erkin yatkan elimdin, günemini bulup tep, aygaylagan jogelse, aylığanday buna tep, azaptı düğünegan teyine, tanımam katın yaş baldar, altın içine tul katın bunun aylasıganı kıganday bulup tep, kabrıganı sögün sögülgen, ağzımdın aytar kişi jogay könüm andayılgan son gözümün yaşı tügülgen,
Barmağında kutsinat başay kap. Barzangan oğul zaman müşkül işin. Gönlümden vay var adam şeytan emes mi buzukuğa kutay var. Özün görgün kırgın çalıp müşküldür salgandan. Geçemen nenem çirdi, kayran nenem çirdi. Kızdan dedi şer tuğan, kızdan tuğan karcırgınç, kuldan tuğan ermen az, mınno şonda karcırgınç, mingen altı tel kızı, tulpar minnip turalbay, jaylanıp, jalan kılıç paylanıp, erkekliğimin giyinip, mınno şonda ıstalak, erkpe turu suyunip, karan gündür bilgende, kalaymandı salıptır, kayran karcırgınç, kalday başın tuğulup, o şon kız başın yer kılıp, mınno şonda vereki, oğlun ağay köldü, özüm tutubağam dep, eç boldu degende, kaşık kılıp kanımdı, kalın kara jut üçün, kurmandı kaçalam dep, atamdın gürüdüye, kalın jutan aycırap, oldu oğan teparam dep, kızda bolso deligip, kızırkan veligip, mınno şonda terki, tağı şonda yat minnen, özün görgön sulu kızıl, sal kuyruğunun çarp tüyüp, egiz kızıldat minnen, mınno şonda vereki, özün görgön karcırgaç, bargan eken bağırga, kıdırgan eken şanlığa, geçer güldüğü kısıldak, gen barbardım bayağı, o şo gezden nakıtay, gen loyoktu yerdegen, girişip adam gen belgen, o şondoğun oyguttun, kanın eken karaçanın kan sakal, bargan eken karcırgaç, yoldoş kılığı o şonu, algan eken şo gez, o çokur şayar can bolup, o şondoğun alaygır, tuğarmağan al bolup, bu bayvetin görgözbe, toğduğun ondur çuktan, tomurgaygan tımşuktan, 90 tonun kısıktan, toğusunun kuyulmuş, 90 tonun durulmuş, can basbastın oyundan, bargan eken o şondo, cadı geçi yok dedi, gen tekezdim boyundan, yolukkan eken düşmanga, kaptap gelgen kavurvay, yüz turuşup, kaçpay turu vuruşup, ayzalaşa top buzup, 60 gün çalışıp, kavaraytkan bir alvay, kayranman az gödörşer, barım yoldoş olalvay, o çok ezde bir eki, uyup kalgan emedey, uyluk kırgız tim yatıp, çoğuş koygen emedey, çoğu kırgız bir eki, kıymıldavay jön yatıp, kırk sorunun barısı, ırvıdır bu boluşup, kırgız başlı karısı, karadol toygan korgun, bir önerini tapsın dep, özün görgön eki, çoğatan çot kogan cindi baştagan, tağı şonda bülüktü, yazın kılgın kırgızdı, kıdırıviye taşağın, meni tingalayın, kılgınlık çoğatangın, emin aytıp bireyin, kılgın çoğatan çot kogandın jayı bul, atandın bürüdürüye, mıno şonda can akıl, kız saykan ben karıcıgaç, müzbü yüz duruşup, mıltıkı tılca tartıp, bılçıldaşı vuruşup, bayakına laygır saykal karıcıgaç, kalın kara el için, ge düşmanga gazza sunmam dep, canımdı kurban kılam dep, karmalaşkan kardunun, kaburgasın sögüm dep, çoğun sunganға uday var, oşulay zalap kanın tövüm dep, ağasıra tuğulup, asman yargan çuğulup, kuluktun barı gam bölüp, rangdın barı çang bolup, yüz duruşup, mıltık atılca tartıp, bılçıldan vuruşup, aldırıp astan turganda, jekege çıkıp kız saykal, getüdösün bir saat, atırga çıkıp karıcıgaç, altın jetin soylatıp, mınnoşun turganda, yetebecinden çıkan ezgara, yervegesiz kul eken, yesepsiz çay çubul eken, karnından alganda jaydın günde kışkılat giymi juka mendeni kınkıldatıp kızgılgan özü jay çubul eken. Bek senin barın mendirdep, jakanın barın jangırına kuluktun tutun, tabılıp tutun başına arkaya bak
жабылып, атаңдың көріне жер сілкініп қыбырлап, аспаннан алыса мендір шүрға қарықтың барын тығындап, адамдың барын шығымдап тағошонтып тұрғанда, бұл мешкүлді құлғанда чына жалы жетіптір. Ошондың ұрыққұрға кезгі өзін көргенде, алайғы олғаның оққығына ұшып кетіптір. Қолды тұмарыда дашып қолдың ғана қыварыңа дашап, адамдың барыдан болып құнай бетін көргізбе жерінелі қыварыңаң болып. Шынна жалды тартылып, қадын кейде қысақал, оң үйрінінен чегін, ұрама құлған аттығып, жаралы болып ал кетіп, оққыру тұт, алағыр, ақылманданған өліп, атылудан бар өліп, жөвермен қалашып, маназың қарында шығар жүргіш, алты күні салышып, қолды толып тұрғанда, атаңдың көрдіңі, бежіндегін ұлама, берген дейгін сұрыға, ачусуи қапырың, мұң ошонда жаңмақы, жайдың қараңғысында, ененің жаңғыз көзінен, айрылбай тұрған батырың, желгеніне желгетпей, жөгіліктің ұстасы, жетіп келіп ақыбай, болбоғын іштің қысқасы, кешке күн батқанда, халық жойылып жатқанда, аспандан жұлдыз бір қырап, қыбыла көзді чұрқырап, жерге жарақ тигенде, таңға шайып сүргенде, тараза жұлдыз тұрғанда, таңға тазым мұздақ жер, ошо кезде береки, бетін бері вұрғанда, білесін бойы сөгіліп, маңдайдың башы көрініп, елбей-селбей болғанда, өзің көрген сұрғызыл, мұнна шонда заммақы, арызы қаштың тұлпары, кезеңбей жоғы жаңалап, мұнна шонда телғызыл, ошодан өлім болып тұр, ошоғы тайға қаншыл, жамғырылды жоғы тартып, мендір құлы боғатып, балбандары башқача, үйлену арғаны бар, ошо кезде береки, етеміш күлгөсі бар, бір чоңғыздың етіне, бір жегінде той болған, ұрама балман дөсі бар, құдай бетін көргізме, жө тұрған қаржығат, жөлі тұп қарама балыптыр, ошо кезде қысталап, башына қоп кигізіп, қачырға мингізіп, үйде болған чоңғырқан, асабайлап жіберіп, ғылламасын жиыптыр, чоңғылама батырға, ошонда қалмақчан ике қиыптыр, көрсен қызық дұшмандың, қылларын шу қысталап, тамашаға батыптыр, қысса қалды ғыллама, жетіміш күн ошонда, қойынан алып жатыптыр, тамашаға батыптыр, адалбың аррамбу, кім екенін кім білет, жаратқан өзі білмесе, бір жаратқан бір білет, мұндан бөліп кім білет, енекеңін жомуғу, есіл ұлы мұғуғал, атаңдың көрділі, қажғаш қолғоды түскенде, өзің көрген қысақал, жаралуға түп өткенде, жанағы тұрған алайғыр, оққол ұшып кеткенде, қолдың бору бошонып, қайрақтан бір жоқ, қайран жолы бошонып, аяға саба туылып, аспан жарған чуылып, құлай бетін көргізді, аспан атық жеріп жерден бір тал көрінбей, топырақ ұшып тоз қайнап, елден бір тал көрінбей, мұн ошонды берекі, бірендері бетінде, белгілісі четінде, кебездер беген әчіп, кесілдің ғана қоңырлай, келберсі енді олыздай, айда келді нық туғыл, өзі жолын айласын, ашкере білген мақ туғыл, көккүбіні жамынып, көкжол болса камынып, құлай бетін салбай қал, талазға чабыл қойып тұр, етендердің барысын, байке, байлатып шойып тұр, құлай бетін көргізбе, түзіне түрмек салып тұр, түрмегіменен қырғызды, кече күні кезенченің ашыптыр, ала тону жердеген, ақалпақыр қыз мұражыр, төбесінен басыптыр, кече күні берекіп, өлгөнінен қалғаны, қайдаман азғаным деп, қайдалаңдап қашыптыр,
Kal töküldü beken kanımız, gitti beken canımız, atandın gürüydü dünya, qoğunda gelgen başımız, tügöndü bilem yaşımız, koymanaz gayda dep, ayağa saba tuğ olup, adamdın barı çuğ olup, mınoşonda gelgende, senin atan ermanas, işte men oyu yok, sana saymırdı dardayım, alaska toğday varvayıp, töşökö jörökö can katış, meni salvar kılganda, jana töbömden tiygen akıllay, o şoğunun koynuna, jakkan eken dardayıp, kolektivi duuturup, elden barı çuğ olup, tağı şonçu paraganda, size jerige bügüylüp, gönök menen dambalçan, gödök atan yügürüp, bel bakandı olganıp, veysakızılgan kavatayın, esbil bu soğul kurbaydı jıgaçıp, yazdığım bana jatayın, devoşonda varmayıp, gönökçön çurkap dardayıp, cılan ayda, cılan baş, çurkuğa saysan ölmeybi, gerdenge saysa bir gıtay, o şo gezde surasan, barsa gelmezsin yaydı, baykuş atan görmeybi, mınoşonda kurgancan, gönlüm tütmeyi çırıkırap, gözümün yaşı vurukulap, iç göz oldu tötölüp, sinetine geltirip, göbür atkan atana, akkulağını yetelip, alıp çıktım ben şordu, akkulağımına mininiz, aykırıp yoğa tiyiniz, tabılacaksa çok ötpek, o çok ötpek, o ötpek, batırağı pokmuna giyiniz, aykırıp yoğa tiyiniz, mına kelte mına alınız, ağrındağı kırgızdı, aman sattap kalınız, mına vatır varınız, devoşondum ben özüm, akkulağa mingizip, ağılı poktuğu giygizip, mınoşondum manazga, açandın görüydün üye, alt kelteniz vergende, oşondum atan barbarıp, canını vidi zardayıp, aynek tekara gözünden, dolmaylanayın gözünden, karagatay gözünden, kağınayın gözünden, öçkün öptü tamızdan, ölgün candı tirgizdin, murapılın bilgizdin, uşulturugan şumduk gün, atandın görü kadırı tün, on boy yürgen ekemin, ırsımdı tevelip, bol boy yürgen ekemin, atabay kuş beytalay, yüzülgendin buladın, çaçılgandı cinadın, yene oldun karaka, yeseker oldun haraka, devoşondu canakı, mından giyin çunakbaş, atıltağam çappaymın, astına günün albaymın, andaymınday deveymin, devoşondu buzuktun, ekimin egevaysın, uşunday gamdı gebeymin, devoşondu varbayıp, atan manazdarlayıp, o çolak kulağına mingende, ağılı poktuğu gülgende, atandın görüdün yay, kara çağır kabıllan, kaçıp ketken baştaki, kolda yürügen birileri, kaptalından çamındı, çoluk köğralarsılan, canınla kanındı, bet aldınan sürüdür boz, oğzunu açıp, ort deyip, ot toz verdi kulağı, bıyaklarını kararsan, atayı kırar, kuğusuren, 2000'de kol menen, camacetin ayız alıp, akbaltaydın çuvağı, kubayvetin salmaygan, çaktır ekey çan bolup, adam düşmandın başıman bolup, ceken belge kuruçanıp, cetimili düşmanga, akbaltaydın çuvağı, cekaralap kol salıp, azızgandın alvam det, sarıtıldın sayrıkı, tağa kalgan bezinge, savaltından casagan, tağa kalgan bezinge, kakana kalgan cıyganı, kağlaganın enanı, karan bulup kıranlar, mına gazap kıldı budağı, kanaymandı salganda, ayalı jetken can öldü, içen kıyıngan öldü, mının özü sıralsan, o dügerde şun vurokır, o şu gözde verigeç, 60 taycan ölüp, geçiyor günü kıstamak, kakandı gözleri kapırıp, kalayman salıp sapırıp, aydap gidip paraganda, buzuktun burada sardele zamana getirelayın. Eceken bol çıkarcığa çoğlama kalmaktan, 80 gün yürgen alıp o şolduğuna tartıvat dedim. Artık kandan karşı geç, ölü tuğan bolgunsan, kapırın koluna düşüp korulup, göre tuğan bolgunsan, degen sözgü geldile, gelpin üstü cerdegen, getip adam görmegen, o şonda bu carmanas, gelpin işte yaman eldin carmanas, carmanaska veredele, uşu gezde sıralsan, meynetin alayın, abi kemenen gereşke, yürgenişe varganda, kızıl vurul attingen, kılgınruğun tartıyıp, kınsız kılıç faylangan, olungoy bolgon kaynançak, töbegöğün at tüylü, o şu gezde verer ki, atan mamazgandan gememez,
Çaykolduğun şere şol, kızdan tuğan nere şol, gelip kalgan gezegi, beline tanrı mederin, belgi kılsa gözlerin, alısqa ketken alajen, atandın görüzünü ye, asılmasın lilelik, aykıl atan banazdın dünyeden kaytkanın baykuş ecen bilelik. Jelligana qonran jelpini şu, ulum jelveli ecen gelelek. Atandın göredini yiy, adinen etken aykın atan nazgan ulum kulun okup geleyek. Telliğe yiten oşol, yoldoş kılsan sen oşol. İyi olarak etin alayım, av kemenin gereşke. Karan bolsun deme oşol, gelip kalkan gezegi. Vunununday taştayım, bu yoruğum bile gel. Oğlak etin alayım, atakenden tay vurul. O gençliğe maleli, tay vuruldum mine gel. Tay vurulcayan surasan, bası çıkma gezinde. Atışka vargan tay vurul. Ak kulağının cügeni, cügenine cügeni, cülgüp koygan emedey. O basmayılga basmayıl, basıp koygan emedey. O var getirip bir kuda, tartıp koygan emedey. O nasıl çıkma gezinde, atan dalıp götürgün. O atan bana ölgünde, atan gesetil yok. O nasıl bütken burulat, o kulağının yer çapçıp. O tuzlap durgan yanı var, niçin tartıp solkuldap. O ıylap durgan yanı var, koya verse toyuktu boy. O vaydap koysun ottu boy, o şu gezde sorarsan. O asa bütken tay vurul, aynan ayan kulağının. O atanın görüldün müye, atılman az ölgünde. Yolum 60 gülüge çıtıp, kayıp olup getkeli. O karasa gözge elimdey, kaydeken elimdey. O gözün kırgın burulat, kayıp olup getkeli. Oy menetin alayım, menin neken karadet. O göz kaşayıp kalmasa, gördüm oğlumun bu. Oğlumun bu var, cana kızıkının var. O 80 gülüge çıtıp, kayıp olgan burulat. O 60 gülüge çıtıp, kayıp bolgan burulat. Kıştın günü bolganda tetiği o Arak'ın başı gezençeni çalgandır. Caydın günü bolganda sargazga vargandır. O minetin alayım toğaşına tok toğun. O 9 dübün ot toğun uçu gezde vereki. O 12 yıl kaçan bulup tep, oyun kaçan gelet tep. Aytan gesetri yok, üstün arttan cügü yok. O aylan ayın tayrul, ulum seni yok toğun. Oy menetin alayım atandın göredin ye. Ağarla gözüm kaşayıp kaygı olup ötmesin. O yem ulum buğuvan uşu gözde tayrul. O uşu gözde verek ki toğunun başını çalgandır. O su samırdın surma gök, surmalat öldürgendir. O uşu yıldı sana durulat, senin gelirini bilgendir. Engam göbeş aramdın, göcesinin başında, o celesinin kaşında, özün kırgın doğrular. O gezde gelip yürgöndür, buğdaylanım bırak. O bürperet burulat, bur kurar özünge. O turperet burulat, atanın göredini ye. Oy gökülün gökke zırgıtıp, tırağın geri gelmelik etsip. O bozuk gelet burulat, hiçbir canğa karamantaz. O sağam oyunun güçlenip, tozup bilet burulat. O atandığın gülüdünü ye, burulantıp gelgende. Oy oğlum kanılatsan izlay, karagan candım var izlay. O kaldagan kara yer izlay, karap turgan her izlay. O millağandın varısı, hayatından ayrılsa, şumlu usul oldu dep, göz kaygısın cebiylay. O minütün oluyun, ağırlığa mineye gel, yaltayın sen arvay. Burulat yayan sorarsan, o yolum 60 asıyı bol uçan, azu sayıp karvay. O yetkayın sen arvay, 70 asıyı bol uçan, o azu sayıp karvay. Özün görgün burulat, o kullan menen kuşkan, kısa kanın algara. Yaman tulpal menen tuşkan, atandın görüldüğünü ye. Yalısı burulan kulun gezinde, buğdaymayının bırakan. Buttan oyuvan gelgende, bıygalmazdan çırağan. O buğdandığın bilgende, buttam altın zerveyip, İvanı ketin alayın. Adam bu kardın kanan sırağan, o sırağanға vermegen, vermek durmak burulga. O bederat kişim binbegen, atandın görüldüğünü ye. Arkardaymayının bırakan, arkan boyu baban gelse, onun aynısı yok çırağan.
bulgandығын білгенде аңарғайсығандар сұрағанға бербеген, бермек тұрмақ бұрылды, бедерат кісін мінбеген, құмға тұрып чөлдескен, қайырлы ят белдескен, өзің көрген бұрылат, атаңдың көреді, бүді түріліктеген атың, қазыртқа мен саған атың, ой, ұлым менен жүрсең мана шоп, қарғыда майлап еген, мені тыңғылыйын, өзі көрген бұрылатты менеген, ежекен берен екен бе тақ екен деп, менің бұл сөзімді білеген, ой, ұлым көк құзында бедел жоқ, мен шордының ішінде, ол неміне бар недел жоқ, ақ құзында бедел жоқ, бұның ақылым бар, есім бар, мен шордының ішінде, ой, ұлым еміне бар недел жоқ, ата мені тыңғалайын, мыңдан ары жол жүрсең, ата баймол жүрсең, дебет жер сөгілет, қалдайған қарағыр, оңғыр қуған көп тұтым, қоқоңдың шары көрінет, қоқоңғанға жолы бұ, айғыраңғы жаделе, мене тыңғалайын, қоқоңды ұшбеги, сенің атаң менен ғазеле, атаңдың көрдіне, ой, қоқоңғанға жолы бұ, жолы оғансың етесің, жолы ойға сен қоқоңғы, ұлым разың етесің, яман бар маман кел, жітегі бесі сарайға, өлгенде көрген жетімім, бағам өлбейді чулдабайға, қарап тұрсаң бір-екі, ашық болсын көңілің, ұлым артық болсын өмірің, мені тыңғалайын, келген келін чачы кезімде, кеп қылбай чачым өргенім, кете берген түрімден мұраға қалған ермегім, тұлпардан қалған тұяғым, туғазана чунағым, маңдайымда панайым, байқап тұрғанда талайым, көріп қойса көнім тоқ, ұлым сенден башқа қыран жоқ, бірін ұтын өлгінді, ақ білтені қолы қалып, өлігінде барман, өлбей келдім құлыным, сен жетімдің барынан, атаңдың көрдіне, тағын итте келгенде, кете тартылықты көргенде, желгеніңді қантайын, иіктей болған емшегім, емгендігім қантайын, атаңдың көрдіне, аққа мойным бұрамын, еліңе бар атаңа, мен деп қол жайғын, балам сені үтіп тұрамын, алтымыш күнде келмесең, көргілікті көремін, анан емекенен күдері санда мен ажалдан ғана мұруға, о емі елімін жалғызу, деп ошондырған кел, енесінен кеп оғып, легіп сөметей, жолғы кірді көк жалған, көдінді көбарман, көңілі әлініп, көлгенде енесінен кеп оғып, елін қырғызда оғып, көзін көрген сөметей, атаңның көрдіне, анасынан кеп оғып, арқы қырғызда оғып, жарағын жайланап, қолдайған қарағыр, бөшендің гүл тоқойдың айланап, ошонды сөметей, атар тылжор чалып, көк жалбардан, мұны ошондай ел чалып, жолға кіріп келді де, қолдайып сөгілдеп, қарарып тұман көріндеп, алтынан айтқан кебеде, қадым кідей қоқоңдың шары екен деді, қоқоңдың құшбегі, құлай бәтін көргізбе, айза керден 60 тоқмыр чаварық тудан, жол тоздырып қабарлап, қойғын екен сөметей, башын кесіп алғын деп, құрмандыққа чалғын деп, қабырғасын сөккін деп, кемеліне келтірбей, қарап етім береке, үшінтіп қашады өзін қойғын деп, ажалдан бұрын сойғын деп, 60 балбан кеткен қол, жолға қойғын балбаның барысы, сөметейге қолды салғана, атаңның көрдіне, жорыл үйрің жоң балбан, жоңға чағап өтті де, ұзыңзың етілкен евет, ата ақмаралды ғалап, ұйғылғандың тұқым бұ, аяламның барысын, ұйғылғандың тұқым бұ, қылайып қылт етпейд, қылайып жетім бұлқ етпейд, чоқуға чағар чоғылу, чоқуға чағап өтті де, қимылдабай керебейд, ошол ордың чапқанын, манадан қалған бадырек, ұсқағына теңебейд, бұлайдың тыңдап жаратқан, ұлы өкенің көрдің бі, құрған манас түренін, ұлы өкенің көрдің бі, ата саққа лайман қаш, адасады өтті де,
tutu yip ketteme. Bunun şonda sömete yatandın görün aktıl pal. Oğlun aktıl pal bir saldı. Yemi karattırsan bereke. O 80 sakka kol saldı. Baranın yayamanınday. Ayt kokonatındın oğlun tart kokon. Karakta soya valgıday. Oğlandı uğuluk atmasam. Kuzundan kulun çaşmasam. Yandaymınday devesim. Atandın gör devesem. Ağak denge bulun devesem. Jordan gelgen işini. O jolo tosun ustabak. Adam oyundu görsün yemi ver. O deve şonda semetey. Gözün görgen buldursun. Çapsak baktın dursun.